A mae'r Nadolig yn goleuo ac yn rhoi'r spotlight falle ar agweddon bywyd, da ni falle ddim yn rhoi sylw iddyn nhw ar adegau eraill falle. Yng nghanol stori'r Nadolig yn y Beibl, mae gyda ni deulu. Iesu Grist a Mair a Joseph. Heb gyfoeth, heb rym a heb statws arbennig. Ond eto, dyma yw y teulu. Mae Duw yn dewis dod a'i obaith i mewn i'r byd. Nid teulu taclus oedd y teulu yma, chwaith. Mi oedd Mair yn ferch ifanc, syrthiodd yn feichiog cyn priodi. Joseph yn ddyn ifanc fydde mewn sioc ac ofn ar ôl i hyn ddigwydd, wynebu ansicrwydd a falle cywilydd cymdeithasol. Mi oedd y teulu bach yma, mae'n siŵr, yn poeni am gosip. Tase Facebook i gael, sa'n nhw'n poeni beth sa pobl yn deud amdano nhw. Dyma chi deulu cymleth. Teulu oedd yn dygymod gyda ansicrwydd, gyda pryder. A teulu oedd mewn risg. Ond eto, ydy'r union deulu, mae Duw yn dewis dod a'i obaith i mewn i'r byd. Pan da ni'n edrych ar ein teuluoedd ni, boed i chi fod yn deuluoedd sy'n profi llawenydd, neu yn deuluoedd sy'n delio efo tor calon ar hyn o bryd. Dan straen neu'n wynebu tor calon. Wel, mae'ch teulu chi yn ddigon tebyg i'r teulu na Dduw ddewis dod mewn i'r byd trwyddo fe. Dyma'r union fath o deulu mae Duw yn dewis dod i'w canol y Nadolig cyntaf yma.